serdecznie sędziów. Jeszcze szybko powiem, Mateusz ma 3 minuty regulaminowego czasu przejazdu. W ciągu tych 3 minut musi wykonać triki w 4 różnych kategorii, czyli w 4 kategoriach będzie on oceniany. Z jazdy na tylnym kole, wszystkie triki z tym związane, z jazdy na przednim kole, akrobacji oraz stylu, czyli to jest ten sposób, jaki będzie łączył te wszystkie triki. A dodatkowo oprócz tych 3 minut ma 30 sekund na najdzikszy trik, na ten Seekers trik, który jest osobno oceniany. 10 punktów dodatkowo za jeden trik, który ma najbardziej nas zszokować. Czekamy na gotowość sędziów.